Марша догӀийла шу, йоӀарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Соьга олу: «Раиса, ма моттан говза ю-кх хьо, дешна ю хьо», – олий. ХӀан-хӀа, йоӀарий, дешна яц со. Моттан говза хилар сан ден генаш хила мега лелаш, да ву сан дешна Ӏелам стаг. МаслаӀате стаг ву иза. Хьо цхьа ши дош аьлла вале, кхидӀа дийца олий, ахь дуьйцучунна тӀаьхьакхуьуш стаг ву иза. ЧӀогӀа къамел хаза долуш, адамах кхеташ стаг ву. Дех тера ю хьо олу суна жима йолуш денна, суна и чӀогӀа хаза хета, сайн да дукха-дукха везарна. Дала массо а йоӀ хуьлуьйтийла-кх шен дикачу дех тера, массо а да хуьлийла-кх массо а шен доьзална муьтӀахь. АллахӀ Дала вовшийн муьтӀахь дойла вай. Цхьа хӀума дуьйцур дара ас, со жима йолуш хилла долу. Первый тӀом баьллачул тӀаьхьа Иордане дӀадахара тхо. Цигахь доьшуш долуш цхьана стайни тӀе хьала а яьлла, къамел дан дешара со. Цигахь дуьххьара керлецара ас микрофон. Оццахь йистхуьлуш, и халкъ сайга хьахьоьжуш долуш, дуьххьара и хьаллатийча, сайн чӀогӀа къамел, голос чӀогӀа хезна, юьйхира со. Со юьйхинчу хенахь нохчий бийлабелира. Уьш дукха бацара уьш, бийлабелира уьш. Ӏарбой бийла а ца белира, чӀогӀа ца тайра суна. Кхуза Францехь Ӏаш ойла йина ас, цкъа-цкъа ахь мел гӀалатло яларх, хьох бийла ца ло хӀара нах, хьо нисвалийта хьовсуш, тӀаьхьа ша ца лоьхуш. А нохчашна юкъахь яхь йолуш оьздангалла къам дара вай. Адамах дийладалар, адамийн сакхталлаш йийцар, адамашца хьагӀ хилар чӀогӀа даьржина вайна юкъе. И хӀунда ду те, ца кхета со. Оцу хӀуманна дукха ойла йина ю со. И хӀума дисахьара, хӀокху дуьнен чохь вайл чӀогӀа къам хир дарий те аьлла, оццул чӀогӀа къам дара вай. Далла ца деза хӀума ду адаман тӀаьхьаш лер, адамашех сакхталлаш лехьар. Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Долуш дерг ду-кх оха дуьйцуш», аьлча цуьнан сахьабаша: «Долуш дерг ма дийцийша, оцу адаман и товш дацахь». Уьш сайх бийлабелча, и чӀогӀа ирча хийтара суна, ца тайра суна и. Холчуяьлла, цигахь кхидӀа къамел ца дан делира соьга. Цул тӀаьхьа тхо цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дикка а хьагӀлора иза, Раиса юха ма юьйхира бохуш. И чӀогӀа ирча дара суна, и ца тайра суна. Оццахь чӀагӀо йира ас: «Я АллахӀ Дела, маттана шера а, маттана говза а хилийта ахь со, къамел дечу заман чохь юха а ма йохийта ахь со, хьо реза воцуш долу къамел ма хилийта ахь сан багахь», аьлла. АллахӀ Дала суна гӀо а дира. Цкъа-цкъа суна дага а догӀуш, мел чӀогӀа ас къамел дарх, мел адам со йохо гӀертарх, йоха ца йоху со. Сайн адамо йохо гӀертачу заман чохь цигахь сиха доӀа до ас АллахӀе: «Я АллахӀ, суна хаьа хьуна ахь сайна гӀо дийр дуй, со теша хьуна хьох, ахь сайна гӀо дийриг хилар». Иццахь Дала суна гӀо а до. Со цецйолуш, наггахь со ала кийча йоцуш долу дешнаш маттехула арадоху Дала сан. Иштта Делан къинхетам боккха бу. Болх АллахӀана тӀе билла аша. Шайн дезаш дерг, дика долуш долу, нийса долуш долу хӀума АллахӀе деха аша, АллахӀ гӀо деш верг ву шуна. Дала аьтто бойла вай массеран.